हर अमृत पिन्ने लोयणा मन प्रेम रतना राम राज मन राम कसवटी लाया। வாழ்ந்தாலும் ஏசும் தாழ்ந்தாலும் ஏசும் வையகம் இது தானா வையகம் இது தானடா வீழ்ந்தாரை கண்டால் வாய்விட்டு சிரிக்கும் வாழ்ந்தாரை கண்டால் மனதுக்குள் வெறுக்கும் இல்லாத கேட்டா ஏளனம் செய்யும் இருப்பவன் கேட்டால் நடிப்பென மறுக்கும் வாழ்ந்தாலும் ஏசும் தாழ்ந்தாலும் ஏசும். பருவம் வந்த அனைவருமே காதல் கொள்வதில்லை, காதல் கொண்ட அனைவருமே மனம் முடிப்பதில்லை. பருவம் வந்த அனைவருமே காதல் கொள்வதில்லை, காதல் கொண்ட அனைவருமே மனம் முடிப்பதில்லை. மனம் முடித்த அனைவருமே சேர்ந்து வாழ்வதில்லை, சேர்ந்து வாழும் அனைவருமே சேர்ந்து போவதில்லை. Remember that adversity is a temporary situation. Just like the summer and the winter are both temporary. When the winter comes in Chicago, everybody is oppressed, should be moved to south. But then you handle it and it's followed by the summer. That's what Sri Krishna says. Matra sparshas tu kaunteya shitoshna sukha dukkhada Adama paino nityastans bharata. Arjun, this non-permanent appearance of happiness and distress is like the coming and going of the different seasons. Learn to tolerate them and move on. So remember, adversity is a temporary condition. Don't take it too seriously. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Sangat Ji, so we are in this temple here. It's called the Golden Mount Temple in Thailand. And while walking up, we actually met this statues behind us. So in English expressions, you would commonly see them as hear no bad, see no bad, and speak no bad. Guru Nanak Dev Ji in Gurbani tells us the same thing as well. So in the Bani of Asa Diwar, Guru Nanak Dev Ji actually tells us, Manika Sutaka Loga hai, Jeva Sutaka Kud. So Jeva, the tongue that we used to speak, when we speak impurity, what kind of impurity we speak? The chugli, nindya, when we speak out of jealousy of other people. Here this statue is telling us that we should not bring that impurity in our tongue. Guru Nanak Dev Ji tells us as well, Jeva Sutaka Kud. So we're bringing this impurity in our mouth. Next, Guru Sahib tells us, Akhi Sutaka Vekhana Partrya Partanarup. So what impurities do we bring in our eyes? Akhi Sutaka Vekhana, we see with our eyes, but what do we see? Partrya Partanarup. We see other people's wives in a lustful manner. We see other people's sisters in a lustful manner. Guru Sahib is telling us that these are impurities. We should be seeing other people's wives as our sisters, other people's sisters as our younger sisters and mothers. Similar for the Bibia as well, we should be seeing the elders as our fathers, those at the same age as us as our brothers, and those younger than us as our children. Next, Guru Sahib tells us, Kanni Sutaka Kanape, Lai Tabari Khai. Now, Sangat Ji, this is so important. What do we do? What kind of impurities do we bring in our ears? Kanni Sutaka Kanape, Lai Tabari. What is Lai Tabari? It basically means chugli, nindya, gossip that we do of other people. And we hear this gossip, we hear this chugli, nindya. It seems very
full of pleasure. It seems very nice when you speak about that, but these are actually impurities that we bring into our ears. And Guru Sahib tells us that don't bring these impurities. What happens? Tani sut kan pe lai tabari khaye, nanak hansa admi badde jampur jai. So Guru Sahib says in the last pankti, Nanak hansa admi. Even though that man could be like a hans, could be so beautiful, like a swan, white in color from the outside, but what happens when we bring these impurities in our senses? Badde jampur jai. The jamdus, the messengers of death, will tie our hands, and they'll bring us to hell because we bring in these impurities into our senses, into our mind. So Sangaji, just as these statues are telling us all these messages, Gurbani is telling us the same thing as well. So please forgive me for my mistakes. Vaheguru Ji Ka Khalsa, Vaheguru Ji Ki Fateh. भंड जमिए भंड निमिए भंड मंगन व्याह हो भंडो होए दोस्ती भंडो चले राह भंड मुआ भंड भालिए भंड हुआ पांधान सो क्यों मंदा आखिए चित जमे राजान भंडो ही भंड उपजे भंडे पांच ना कोय नानक भंडे बाहरा एको सच्चा सोए एको सच्चा सोए।
சேர்த்துக் கொண்டு எங்கே செல்கிறோம்? நாம் வாழ்ந்த வாழ்க்கை புரியாமல் மண்ணுக்குள் செல்லுகிறோம். என்னை மன்னிப்பாயா யா அல்லாஹ்? மனமுருகி கேட்கிறேன் யா அல்லாஹ். இல்லை சோதிப்பாயா யா அல்லாஹ்? நீயே கூறு அல்லாஹ். அர் ரஹ்மானே அர் ரஹீம் நீதான் யா அல்லாஹ், நீதான் யா அல்லாஹ். உயிரை நீ படைத்தது எதற்கு? இதயம் அதில் துடிப்பது எதற்கு? உன்னை தொழுது கேட்கிறேனே, பாவங்களை அழிப்பவன் நீதானே. உறக்கமில்லை இரக்கம் காட்டு, இல்லை என் வழிகளை ஆற்று. தவறு செய்தேன் தவறி செய்தேன், கருணையால் அந்நீதான் அல்லாஹ். பாவங்களை சேர்த்துக் கொண்டு எங்கே செல்கிறோம்? நாம் வாழ்ந்த வாழ்க்கை புரியாமல் மண்ணுக்குள் செல்லுகிறோம். என்னை மன்னிப்பாயா யா நெஞ்சினை போல நெஞ்சுக்குள் இருக்கும் குற்றம் கொள்கிறதே. என் தொண்டை குழியில் உறுத்தும் முள் ஏதோ சொல்கிறது. நீ இருக்கும் இடம்தான் எது அல்லாஹ்? அது மன்னிக்கும் மனமே யா அல்லாஹ். பெரும் கழுகு கொத்தும் பிணமாக கிடந்தேன் யா அல்லாஹ். உன் நன்மை பெற நான் வேண்டுகிறேன். எல்லாம் நீ அல்லாஹ், எல்லாம் நீ அல்லாஹ். லா இலாஹா இல்லல்லாஹ் முஹம்மதுர் ரசூலுல்லாஹ். இறைவா உன் இரக்கத்தினாலே ஈரமுடன் இருக்குது பூமி. எரிந்து முடிந்த விளக்கில் இன்று வெளிச்சம் ஒன்று வந்தே ஒளிர்கிறதே. நடுங்குகின்ற விரல்களை பிடித்து கருணையுடன் வெப்பத்தை கடத்து. உனது அடிமை எங்கு போவே